Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi duqv gapv zunv nyei naaiv buangh doic, weic ih hnoi longx nyei hnoi. Mbuo gorngv ih hnoi nyei hnoi oc, mangc gaax deic-bung mbuo nyei gorngv Valentine's Day, hnamv nyei hnoi, mbuo nyei hnamv mbuo cai-doix nyei hnoi, hnamv mbuo nyei jaa nyei hnoi oc. Liuz nor ih hnoi, ih hnoi mbuo gorngv nyei hoc-dauh, maiv dongh hnyouv nyei jaa oc. Maiv dongh hnyouv nyei jaa. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Maako Sou da'3 zaang 25 yiemc oc. Maiv dongh hnyouv nyei jaa nor. Mbuo mangc gaax mbuo maiv dongh hnyouv yiem mbuo nyei maengc caux mbuo cai-doix, caux mbuo nyei girlfriend fai oc, liuz mbuo zuqc buangh hnyouv, mbuo zuqc duqv hnyouv oc. Maiv dongh hnyouv nyei jaa. Maako Sou da'3 zaang 25 yiemc, Mark chapter 3 verse 25 oc, ninh gorngv mbuox mbuo, se gorngv yietc biauv mienh bun nqoi, maiv dongh hnyouv, naaiv dauh caux wuov dauh mborqv jaax, jaa-dingh ziouc mbaaix nzengc oc, jaa-dingh ziouc mbaaix nzengc. So hnangv naaiv bun mbuo duqv hiuv oc. Mv yiemc Ging-Sou ih hnoi mbuo mangc taux naaiv, gorngv mbuo nyei jaa-dingh, mbuo nyei biauv, mbuo nyei biauv daaih mbuo i hmuangv oc, mbuo nyei biauv mbuo jaa-dingh naaiv, mbuo i hmuangv, mbuo mv horpc doic, mbuo maaih mv bieqc hnyouv doic, mbuo maaih nzaeng jaax yiem mbuo hmuangv doic, yiem mbuo i hmuangv nyei jauv, mbuo maaih qiex jiez mbuo i hmuangv nyei jauv oc, laanh bun laanh oc, laanh mv mbuoqc laanh oc, laanh mv tong nimc laanh, yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo jaa-dingh, yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jaa-dingh waaic, mbuo nyei jaa waaic oc, mv haih benx oc, yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo mangc taux maiv dongh hnyouv nyei jaa oc, mbuo maiv dongh hnyouv, mbuo maiv dongh hnyouv yiem mbuo nyei jaa. Mbuo mv maaih the same heart fai mbuo mv maaih the same love oc. Mbuo maaih too many difference in mbuo nyei life oc. Mbuo mv maaih fih hnangv. Ih zanc mangc taux, hnoi mingh taux ndiev caux ninh mbuo Richmond Church jiex ninh mbuo nyei, mbuo mienh nyei jiex hnyangx wuov oc. Jiex mingh, mingh caux ninh mbuo jiex baac hnyangx liuz njiec ndiev Oakland Chinatown wuov. Mingh taux zoux zoux nor sometimes it don't really hit you, you know, meih mv hnamv taux, okay. Mbuo naaiv lungh ndiev naaiv mienh camv gorqv oc, especially gorngv mbuo mingh jiex norm deic-bung nziaauc fai mbuo travel a lot, a lot naaiv, mbuo mingh airport a lot naaiv, mbuo gorngv people watching wuov oc. Mbuo zueiz jienv ndau layover naaic 1 mong, 2 mong, 3 mong naaic, mbuo zueiz jienv maiv zoux, mbuo mangc mienh aqv. Okay. Mbuo mangc gaax camv jiex nor, mbuo mangc wuov air oc, air hostess wuov, okay. Yie bieqc caux ndaix nyei sieqv dorn wuov, ninh mbuo fai jangc dorn fai oc, yietc guanh yietc guanh naaic ninh mbuo jiex naaic, nyungc caux ndaix fai nyungc caux ndaix nor, deic-bung naaic ninh mbuo daengx duo gu'nyuoz oc. Mbuo mangc naaic nzengc, mangc deix gauh camv, mbuo mangc, o, mangc gaax mv fingx mienh, mv fingx janx naaiv ninh mbuo daengx duo hnangv nor, puix ninh mbuo deic-bung wuov oc. Liuz mbuo zueiz jienv mangc mienh camv gorqv, jiex baan jiex baan nor, cuotv daaih yietc guanh yietc baeqv jiex yietc baeqv cuotv camv gorqv. Mbuo mangc nyei hnangv taux, yie caux taux, hnangv taux ndiev jangx taux, mbuo mienh ndongc naaiv camv gorqv mbuo mv maaih anybody, okay. Mbuo dauh dauh mienh naaiv everybody is different oc. Mbuo dauh dauh mienh naaic mv fih hnangv, okay. Mbuo dauh dauh mienh naaic wuov mv fih hnangv oc. Mbuo different nzengc. Mbuo mangc gaax mbuo gorngv mbuo mingh nqorngv jieqv fai mbuo zuqc benx mbuo baamh mienh oc. Ndongc naaiv nyei camv baac how come we don't not look alike oc? Zuqc nyungc mbuo mv hnangv oc. Mbuo caux dauh naaic mbuo mv hnangv. Mbuo mienh fangx zuqc mv hnangv. Mbuo zuqc nyungc daaih peux ninh mbuo oc. God made us all different. We are all different individual. We all have different personality. We approach things differently. We all have different temperament. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, dauh dauh mv fih hnangv. Mbuo dauh dauh naaiv benx mbuo ganh nyei mienh oc. Mbuo dauh dauh naaiv benx mbuo ganh. Mbuo ganh maaih mbuo ganh nyei fiem-fingx. Mbuo zoux nyei jauv fai, mbuo แก้ปัญหา fai oc, mbuo lorz nyei jauv fai, mbuo zoux nyei ga'nyungc caux diqc dauh mienh mv fih hnangv. Mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei qiex jiez yaac caux mienh mv fih hnangv. Mbuo nyei hnamv yaac caux mienh mv fih hnangv oc. Weic zuqc Tin-Hungh zeix bun mbuo daaih, mbuo mv fih hnangv. Mv baac oc, when someone is different from us, when someone approaches things different from us, they think different from us, they act different from us. Hnangv gorngv maaih mienh oc, maaih mienh ninh mbuo caux mbuo mv fih hnangv. Maaih mienh ninh mbuo zoux nyei jauv oc, zoux nyei leiz caux mbuo mv fih hnangv. Fai ninh mbuo hnamv nyei jauv mv fih hnangv, caux mbuo mv fih hnangv oc. Fai ninh mbuo buatc nyei jauv, ninh mbuo oix nyei jauv caux mbuo mv fih hnangv. Mbuo kungx buatc ninh mbuo zoux hnyouv, zoux hnyouv ninh mbuo zoux nyei leiz, zoux hnyouv ninh mbuo zoux nyei ga'naaiv, kungx zoux daaih mv horpc mbuo nyei hnyouv hnangv, kungx dorh deix mbuo nyei hnyouv hnangv oc. Kungx oix gorngv mbuo gorngv daux mbuo nyei nzuih hnangv oc. Kungx oix daaih ndouv jienv mbuo nyei nyaah, ngaatc ninh mbuo mbietc hnangv zoux hnyouv oc, ngaatc mbuo mbietc hnangv. Da'hnangv mbuo nyei mbietc naaiv ndouv oc. Yie haiz mbietc oc, maaih ndouv ngaatc duqv zuqc nyei, ngaatc duqv zuqc fai mv zuqc oc. Haiz cuotv daaih mbuo ngaatc njiec ninh maiv dorh ninh, cuotv mbuo ngaatc mv zuqc wuov mbietc oc. Zoux nzunc baav nor mbuo daaih mbapv daaih mun gorngv fungc oc. Daaih hnangv nor, mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo buatc different. Hnangv gorngv oc, mbuo maaih ba'guai naaic, ninh mbuo mv maaih baengc ba'guai, ninh mbuo zuqc hnyouv benx baengc ba'kuangv zuqc hnyouv oc. Gorngv mbuo maaih zaux-kuangv naaic, ninh mbuo yaac mv maaih benx zaux-kuangv. Ninh mbuo mingh benx zaux-guai. If we have left hand, why don't they just become left hand too? Why do they have to become a right-handed? Okay. If we have left foot, why do they have to be a right foot, right? Have a right foot. Why don't they have a left foot too? Oc, gorngv mbuo maaih m'zing, mbuo maaih ba'guai mv bung m'zing oc, mbiaauc maengx mv bung m'zing, zuqc hnyouv ninh mbuo maaih zaaix maengx mv bung m'zing zuqc hnyouv. Caux mbuo ninh mbuo caux mbuo mv juangc norm m'zing maaih zuqc hnyouv. Why don't you share all the same size eye? Mbuo maaih norm normh, mbuo maaih zaaix mv bung normh, ninh mbuo maaih mbiaauc mv bung normh. Why? Oc, kungx dorh dekc jienv mbuo zuqc hnyouv. Oc, why mbuo mienh naaiv zuqc hnyouv dorh dekc jienv? Why mbuo nyei doix oc, mbuo sai-doix naaiv zoux hnyouv, zoux hnyouv oix caux dorh dekc jienv? What do we do when that happen oc? Mbuo zoux hnyouv, gorngv mbuo buangh zuqc daaih jauv oc, mbuo buangh zuqc, mbuo benx nyaah, mbuo nyei auv benx mbietc fai ni? Mbuo benx mbietc, mbuo nyei auv benx nyaah fai ni? Mbuo hnangv nor zoux, mbuo buangh zuqc jauv gorngv daaih jauv hnangv nor zoux. Mbuo oix nyei, ninh mbuo mv oix oc, kungx oix daaih mbuo mv oix, mv horpc mbuo nyei jauv zoux. What are we gonna do? What are we gonna do about it oc? What will happen? Okay, hnangv nor what happen oc? Mbuo zoux hnyouv, mbuo oix zuqc zoux hnyouv oc. Mbuo ga'qiex zoux hnyouv aqv. One thing for sure oc, it will most likely to happen. It will start a fire in our heart. It will start to boil our blood. Our mind is high on anger. Maaih nyungc oc, yie hiuv duqv gorngv haih cuotv nyei ga'camv jiex se, dongh mbuo buangh zuqc deix jauv naaiv, maaih nyungc gaax haih cuotv camv jiex yiem mbuo nyei sai-doix, yiem mbuo nyei maengc, caux mbuo nyei auv fai caux mbuo nyei gox i hmuangv nyei jauv. Dongh yietv buangh zuqc oc, daaux nzuih nyei ziangh hoc, mv bieqc hnyouv nyei ziangh hoc, zoux bun mbuo nyei hnyouv jorm, diemv norm flake daaih, yiem diemv norm flake daaih buov norm douz daaih siec jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mv norm douz siec jienv yiem mbuo nyei hnyouv, siec jienv mbuo maengc caux hnyouv, se buov mbuo nyei nziaamv mbuox hnangv zeiz oc. Buov mbuo nziaamv mbuox zoux bun mbuo nyei nqorngv, mbuo nyei nqorngv-famv oc. Zoux bun mbuo nyei nqorngv-famv hnamv taaih hnamv tong. Zoux gorngv mbuo nqorngv-famv oc, gorngv mbuo nqorngv-famv mbeux nzengc oc, mbuo nziaamv zungv, mbuo nyei jaa nqorngv-famv zungv, nqorngv-jaa zungv mbeux nzengc nyei oc. Okay, steam and smoke while coming out of our head, right? Mount Mi will be erupted. Okay, Mount Mi, okay. Oc, mbuo nyei nqorngv cuotv douz-sioux nzengc, okay? Cuotv douz-sioux nzengc, qiex jiez nzengc oc. Mount Mi has erupted oc. Cuoqv zuqc mbuo, mbuo nyei snowball, okay? Mbuo mv dauh benx norm snowball, snowball mbeux oc. Mbuo nyei sai-doix, mbuo nyei auv oc, mbuo nyei nqox, okay? Zoux haaix nyungc nor kungx, yie benx ba'guai, caux yie ba'guai high five maaih zuqc nyungc, meih zuqc benx ba'kuangv daaih high five, high five zuqc oc, kungx ziangh dorh dekc jienv zuqc nyungc. Why? Okay? Zoux zuqc kungx zaih cuoqv mbuo, zoux bun mbuo qiex jiez, zoux bun mbuo nziaamv mbuox, zoux mbuo nyei oc, mbuo nyei snowball, okay? Snowball jorm daaih mbeux hnangv. Why? Okay? God have purposely put someone who are different from us in our life. Why would God do that? Why would God want our blood to boil? Tin-Hungh baac baac paaiv mv dauh cai-doix bun mbuo, paaiv mv dauh sieqv doix fai paaiv mv dauh jangc dorn bun mbuo yiem mbuo nyei maengc. Ninh baac baac paaiv mv dauh caux mbuo naaic mv fih hnangv yiem mbuo nyei maengc. Zuqc nyungc, zuqc nyungc Tin-Hungh yaac zorqv mv dauh sieqv dorn fai zorqv mv dauh jangc dorn yiem mbuo nyei maengc caux mbuo mv fih hnangv, caux mbuo oix nyei mv fih hnangv oc. Zuqc nyungc zoux naaiv oc. Why? Why Tin-Hungh oix zorqv mv dauh sieqv dorn fai dauh jangc dorn daaih daaux nzuih taux mbuo, zoux bun mbuo qiex jiez zuqc nyungc, zoux bun mbuo nyei snowball mbeux zuqc nyungc oc? Why? Okay. Why would God want us to be in anger or be high on anger all the time? Okay. High nor naaiv hnangv mbuo gorngv, mbuo mienh waac naaiv haih gorngv oc, hnangv janx waac gorngv benx slang, high on drunk, okay. High on anger oc, bun mbuo qiex jiez nyei jauv naaic bun mbuo, hnangv mbuo green oc, hnangv gorngv mbuo green qiex jiez oc, green qiex jiez jauv yiem mbuo nyei maengc. Why would God want Mount Mi to erupt? Okay. Zuqc nyungc Tin-Hungh oix bun mbuo nyei snowball mbeux zuqc nyungc. Hnangv nor tengx duqv mbuo. Why? Why? Why can't God just put someone in our life just like us? Okay. Why can't He just do that? Create someone just like us, for us, right? Zuqc nyungc Tin-Hungh yaac mv zeix dauh bun dauh mbuo, mbuo nyei sai-doix, mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox ni. Zuqc nyungc ninh mv zeix dauh bun mbuo caux mbuo fih hnangv nyei, caux mbuo oix nyei fih hnangv nyei zuqc nyungc oc. Why is that? Okay. We all have strength and we all have weaknesses. Our spouses have strength and weakness. Okay. Mbuo dauh dauh mbuo maaih qaqv. Mbuo dauh dauh mbuo maaih dorngx mau. Okay. Mbuo nyei auv yaac maaih qaqv, ninh yaac maaih dorngx mau. Okay. Mbuo nyei nqox yaac maaih qaqv, ninh yaac maaih dorngx mau. Okay. Our strength make up for their weakness, okay? And their strength make up for our weakness. Ninh mbuo, mbuo nyei qaqv haih tengx duqv ninh mbuo, duqv ninh mbuo mau nyei dorngx. Ninh mbuo nyei qaqv yaac haih tengx duqv mbuo, duqv mbuo mau nyei dorngx. Naaiv se Tin-Hungh bun mbuo nyei, Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei. Okay. Sometimes mbuo hnamv daaih gorngv, o, zuqc nyungc oc, zuqc nyungc. Tin-Hungh mbuo maaih ba'guai maaih nyei oc, ninh mbuo maaih ba'guai nyei, mbuo siang nongc ba'guai maaih hnyouv mueiz. I jieqv buoz nyungc bun daaih zoux mv cuotv nyei mv zeiz oc. Tin-Hungh se bun mbuo ba'kuang maaih mbuo buatc i jieqv buoz maaih nyei, right? Gorngv mbuo maaih yietc jieqv caux mbuo daaih kungx naaiv hopv jienv mingh haaix ndau hnangv, mbuo mv haih yangh jauv nyei oc, mbuo zungv hiuv duqv yangh jauv, mv haih yangh jauv aqv. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih i jieqv caux, mbuo haih yangh jauv. Tin-Hungh bun mbuo maaih i norm m'zing, mbuo daaih haih mangc duqv buatc nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc, haih gaeqv duqv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Bun mbuo nyei m'normh maaih i norm m'normh, bun mbuo haih saeng duqv. Gorngv mbuo maaih norm m'normh nor, mbuo yangh jauv nor mbuo haiz jauv naaic mbuo maiv longx, mbuo yangh mv zaqc, yiem mv zaqc, mbuo bungx wuoqc ndie hnangv mbuo diuv nquin fai ndie nquin mbuo naaiv daaih yangh jauv daaih hnangv jaax kungx kengx, mbuo mv maaih, mbuo yangh jauv naaic hnangv oc. Mbuo maaih i norm m'zing Tin-Hungh bun mbuo daaih. We complement each other. We complete our spouses. We need each other. We are much more powerful together than we are apart. We are more powerful together than when we are apart. Mbuo, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, laanh mbuo tengx laanh, mbuo haih tengx mbuo auv, mbuo auv yaac haih tengx mbuo. Mbuo zoux bun ninh nzoih nzengc, gapv zunv ninh nzoih nzengc, ninh qiemx zuqc nyei. Ninh qiemx zuqc ba'kuang, mbuo bun ba'kuang ninh, ninh qiemx zuqc ba'guai, bun ba'guai ninh. Ninh, mbuo ninh se complete mi'aqv. Ninh mv zeiz gorngv benx buoz zaux ndutv nyei mienh, m'zing maaih norm m'zing nyei mienh hnangv, mv zeiz. Mbuo qiemx zuqc laanh caux laanh. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc gauh maaih baengh orn, gauh maaih njien-youh, gauh maaih lamh kaux, gauh henv, yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo nyei hmuangv-doic. Se gorngv mbuo maaih mbuo i dauh yiem jienv zunv nyei, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hmuangv-doic. Gorngv mbuo hmuangv-doic naaic mbuo maaih jienv fu'jueiv oc, maaih jienv guaix fun camv aqv. Gorngv mbuo maaih dauh ong-ndoqc yiem jienv hnangv, mbuo mv henv haaix. Gorngv mbuo maaih dauh gu'ndoqc yiem jienv hnangv, mbuo yaac mv henv haaix yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo nyei family, yiem mbuo hmuangv-doic. Mbuo zuqc maaih, mbuo zuqc maaih doic, mbuo zuqc maaih mbuo auv caux mbuo, mbuo zuqc maaih mbuo nqox caux mbuo yiem mbuo nyei maengc. We have got to learn how to use our differences to our advantage. We have got to learn how to get along with each other. Maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc mbuo qiex jiez, maaih ziangh hoc mbuo cuoqv. Mbuo cuoqv nyaah daaih ngaatc mbuo. Maaih ziangh hoc mbuo gorngv mbuo siepv, yie siepv daaih laaix maaih naaic norm nyaah naaic zoux cuotv nyungc, morngx gapc morngx gapc hnangv naaic, maaih haaix nor ngaatc duqv zuqc yie, mbuo cuoqv doic. Maiv nyungc oc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo zuqc dorh mbuo nyei mbietc, dorh mbuo nyei nyaah daaih tengx mbuo. Mbuo zuqc dorh mbuo nyei nyaah mingh tengx mbuo ngaatc orv nyanc, ngaatc hnaangx nyanc. Mbuo zuqc dorh mbuo nyei mbietc mingh tengx mbuo seix mueiz, bun mbuo haih maaih nyanc orv yaac daaih maaih mueiz daaih yiem mbuo nyei maengc. What are difference oc? Mbuo caux mbuo nyei auv caux mbuo nyei nqox, dongh haaix nyungc mbuo mv fih hnangv nyei, dongh mbuo buatc haaix nyungc ninh mbuo nyei, ninh mbuo mv fih hnangv, mv horpc mbuo hnyouv nyei, mbuo zuqc use daaih, nongc daaih, tiuv daaih, goiv daaih, tengx duqv mbuo yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo nyei relationship oc, yiem mbuo nyei hmuangv-doic, tengx duqv mbuo. Mbuo zuqc hoqc, mbuo zuqc hoqc caux mbuo nyei auv, mbuo zuqc hoqc caux mbuo nyei nqox haih jiu tong, haih gauh bieqc hnyouv doic yiem mbuo nyei maengc, laanh sai haih tengx duqv laanh, gorngv mbuo gengh hiuv duqv longx mbuo naaic. We need to find out what our spouse like and dislike. Don't allow our differences, our weakness, to come into our relationship. Don't let conflict come out of it. Mbuo zuqc zimh, mbuo zuqc zaah, mbuo zuqc zueiz jienv mbuo hnamv mangc gaax. Dongh haaix nyungc mbuo nyei auv oix, haaix nyungc mbuo nyei auv mv oix. Dongh haaix nyungc mbuo nyei nqox oix, dongh haaix nyungc mbuo nyei nqox mv oix. Mbuo zaah mbuo hnamv mangc gaax. Dongh haaix nyungc haih zoux bun ninh mbuo qiex jiez, haih zoux bun ninh mbuo snow hungh mbeux deix naaiv, mbuo zaah mangc gaax oc. Mbuo ganh daaih yiem mbuo maengc, mbuo maiv dungx bun mbuo nyei mv horpc nyei jauv, mbuo mv bieqc hnyouv nyei jauv, our differences, yiem mbuo nyei jaa naaiv yiem mbuo nyei hmuangv doic naaiv, yiem mbuo i dauh nyei i hmuangv nyei relationship naaiv, mv dungx bun cuotv daaih, haih cuotv daaih bun mbuo mv bieqc hnyouv, haih nzaeng jaax, haih maaih nouz jaax nyei jauv cuotv daaih yiem mbuo relationship oc. Mbuo zuqc singv nqoi deix jauv. Mbuo zuqc zaah taux buatc ninh mbuo oix nyei, mv oix nyei jauv. Da'faanh ninh mv oix hnyouv, mbuo daaih singv nqoi mi'aqv. Ninh mbuo daaih singv nqoi mi'aqv. Ninh mbuo mv oix nyei hnyouv, mbuo daaih singv nqoi mi'aqv. Maybe we are more organized than our spouse. Maybe we are more handy than our spouses. Maaih deix baav mbuo sieqv dorn fai oc, mbuo gauh sung deix mbuo m'jangc dorn. Mbuo fioux biauv nyei mienh, mbuo nzipv lui-houx mienh, mbuo oix mbuo biauv sung nyei fai ni oc. Maaih deix baav mbuo nqox zoux gong mbuo lueic daaih, dapc heh nzuonx daaih mbuo ganh tutv naaiv jienv naaiv ga'ndaangc, zungv tutv ganh ga'ndaangc oc. Mbuo zungv dapc jienv bieqc biauv fai? Mbuo lueic oc, mbuo m'jangc dorn naaiv, m'jangc dorn nyei fiem-fingx, okay? Yie hnamv daaih naaiv dauh yaac laengz gorngv mbuo m'jangc dorn fiem-fingx ganh nyungc oc. Mbuo se gauh lueic deix, mbuo mv nangc gauh lueic leiz biauv nyei mienh oc. Mv baac mbuo, okay, mbuo zoux sieqv dorn mienh mbuo buatc deix jauv la'nyauv taux mbuo, okay? La'nyauv taux mbuo zoux, mbuo gorngv nzunc gorngv nzunc yaac mv muangx, gorngv nzunc yaac gorngv nzunc mv muangx oc. Zoux cuoqv mbuo, zoux cuoqv mbuo, zoux cuoqv mbuo. Mbuo m'jangc dorn yaac mbuo fih hnangv, mbuo sieqv dorn maaih fih hnangv nyei. If we are men, we are more handy around the house oc. Mbuo nyei biauv naaic, mbuo nyei biauv zaangc, mbuo m'jangc dorn mbuo gauh haih zoux nyungc gaax camv deix. Mbuo gauh haih sorc biauv fai ni? Mbuo haih gauh maaih qaqv fai ni? Mbuo zoux yietc dauh daaih za'nyeic, yietc dauh dauh nyei mbuo fih hnangv. Mbuo yaac maaih deix baav gorngv maaih dauh sieqv dorn naaic tengx duqv oc. Hnangv naaiv nor mbuo fih hnangv nyei haih guaix taux mbuo nyei auv, haih guaix taux mbuo nyei caux doic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mangc taux mbuo nyei differences naaiv, mbuo maaih nyei. Tin-Hungh bun mbuo haih liuc leiz mbuo biauv, fioux longx mbuo biauv, naaiv mbuo nyei banh zeic, mbuo daaih zoux naaiv mi'aqv. Mbuo mv dungx dorh daaih turn into negative mi'aqv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei relationship, zoux bun mbuo mv bieqc hnyouv nyei doic, caux mbuo nyei nqox fai caux mbuo nyei auv. Mbuo yaac Tin-Hungh bun mbuo maaih banh zeic, bun mbuo haih sorc biauv fai ni, haih fioux biauv fai ni, gauh haih deix nyungc fai ni. Mbuo yaac mv dungx oc dorh daaih zoux negative yiem mbuo nyei maengc. Dongh gorngv, o, kungx yie, kungx yie, kungx yie hnangv. Meih naaic lueic haaix lueic haaix. Mbuo mv dungx hnamv deix jauv yiem mbuo relationship, bieqc taux mbuo nyei relationship oc. So why don't we take that first step? Okay? Why don't we be that bigger person? Okay? Hnangv naaiv nor mbuo buangh zuqc naaiv, why don't we oc, mbuo oix mbuo nyei auv, okay, tongx nimc mbuo. Mbuo oix mbuo nyei nqox tongx nimc mbuo. Mbuo oix mbuo nyei auv tiuv ninh mbuo fiem-fingx. Mbuo oix mbuo nqox tiuv mbuo fiem-fingx. Why don't we take that first step to do it first? Hnangv nor mbuo caux hnyouv mv caaiv, mbuo mv jiez gorn ndaangc. Mbuo mv zeiz gorn ndaangc tiuv daaih mbuo oix nyei. Dongh ninh mbuo buatc, o, ninh nqemh mbuo lueic haic oc, yietc nzunc hnaangx mv oix tengx ninh mbuo zouv fai ni, hnaangx yietv mv tengx ninh mbuo nzaaux nzunc fai ni oc. Why don't we start that? We don't have to wait, okay? Dongh ninh mbuo zoux ndaangc, why don't we be a bigger person? Why don't we zoux jiez gorn ndaangc, zoux daaih bun ninh mbuo oc, bun tengx duqv ninh mbuo. Dongh ninh mbuo mau dorngx mbuo, mbuo mv jiez gorn zorqv mbuo qaqv tengx bun ninh mbuo oc. Stop making a hill out to become a mountain. Stop making a big deal out of something that is not a big deal. When we think about it, it is not worth to get upset about. We might tell them a million times that, but they would not listen. Okay, we might say that. We might think of that in our heart. Okay, they just can't seem to see it. Why can't they seem to see it? All right, I think we all feel that. Okay, why can't they just get it in their head, right? We all feel that, right? But sometimes mbuo hnamv gaax mbuo nyei, mbuo maaih da'hauv nyei ziangh hoc, mbuo hnamv daaih mbuo haaix dauh caux mbuo sieqv dorn da'hauv jiex. Haaix dauh mbuo mienh gorngv, maaih deix mienh gorngv ninh mbuo mv butv qiex naaic, yie naaiv butv qiex mienh, okay? Fatv auv zoux hingv ninh butv qiex. Butv qiex naaic mbuo daaih, I think sometimes naaic yaac nyei butv qiex naaic mbuo, butv qiex mienh naaic zueiz jienv ndau daaih, zueiz jienv mienh gorngv naaic benx ong-jieqv hnangv waac, hnangv maengx hmuangx hnangv oc. Mbuo daaih mv caux ninh gorngv waac. I think that's kind of bad, but it's kind of good, you know. Mbuo zueiz jienv ndau mbuo butv qiex naaic mbuo mv caux ninh mbuo nzaeng qaax, okay, maiv hiuv daaih hnangv nor ziangx, okay, daaih hnangv nor mi'aqv. Yiem mbuo nyei maengc, I think each one of us is different, okay. Mbuo maaih mbuo caux mbuo auv horpc doic, sometimes mbuo maaih ga'qiex mienh nor mbuo qiex jiez oc, ga'qiex, okay. Mv baac sometimes mbuo zueiz jienv mbuo hnamv aqv. Okay, hnamv, worth it, right? Waste whole day, okay, ziangh hnoi fai butv qiex nor, tipv fai mv caux gorngv waac fai naaic, hnamv naaic maaih hingv ga'naaiv mueiz tengx duqv mbuo, haaix jauv hngongx nyei. So, you know, sometimes naaic mbuo hnamv daaih janv naaic, maaih deix baav deix dien ga'naaiv hnangv baac zoux mbuo qiex jiez oc, you know, zoux maiv ga'naaiv mueiz. Why oc gorngv zoux hnyouv mbuo hnamv daaih mbuo zungv mbuox ninh ziex nzunc ziex nzunc, zoux hnyouv ninh mv bieqc hnyouv mbuo gorngv nyei oc. Why zoux hnyouv mv bieqc hnyouv aqv? Yie gorngv nzunc gorngv nzunc meih zoux hnyouv mv bieqc hnyouv, haaix jangx meih mv haiz aqv, meih mv maaih normh fai oc. Zoux hnyouv dangh cuangx yie se cuoqv jienv yie zoux hnyouv oc. Mv deix jauv naaiv daaih haaix jangx yie duqv mbuo hnyouv oc. Mbuo hiuv bieqc hnyouv jauv, mbuo qiex jiez jauv, right? Mbuo buangh deix jauv, right? Why can't you seem to get it, right? Zoux hnyouv, why can't you seem to get it, right? Zoux hnyouv oc, zoux bun mbuo, okay, mbuo hnamv daaih jauv zoux mbuo qiex jiez, zoux mbuo maiv maaih baengh orn yiem mbuo nyei maengc, okay, zoux bun mbuo hnangv. Instead of getting upset, why don't we do a little thing? Why don't we do things a little different, okay? Why don't we start out different approach, okay? Why don't we take the first step? Why don't we give them the strength that they need? Give them the strength that they need, okay? Mv gorngv mbuo instead of mbuo qiex jiez, okay? Instead of benx longc jiex zueiz maengc gorngv haaix jieqv nyei, zanc nor cingx gorngv waac oc, butv qiex nor oc, why don't we take that first step, okay? Right? Why don't we take that first step, okay? Mbuo jiez gorn oc, why don't we jiez gorn to make that first step? Okay, mbuo mv zuqc zuov ninh mbuo daaih tov mbuo fai mbuo mv zuqc zuov ninh mbuo daaih hnangv nor. Why don't we take that first step to be not, mv dungx benx longc butv oc, mv dungx bun qiex jiez jangv yiem mbuo maengc oc. Why don't we, instead, oh, meih cingx mv muangx, gorngv jiex nzunc nzunc mv muangx. Instead, okay, ninh mbuo guangc, ninh mbuo lui jaiv guangc ndau fai tutv hei guangc ndau fai nyanc ninh ga'naaiv guangc ndau fai, right? Mbuo daaih tengx ninh mbuo nzaaux, okay? Tengx ninh mbuo siou jiex Yesu mi'aqv, maiv ปัญหา mi'aqv, right? Mv nyungc mv zuqc mbuo jangx doix fih hnangv nyei, okay? Camv taux auv zoux gong nzuonx daaih mbuo gorngv, you know what, I'm a guy, right? Nyei jiex jorng ga'ndaauv, yie zuqc zornc jangx dorn, yie zuqc jiex gouv nyei jorng ndaauv mbuo daaih zuqc muangx. Instead of doing that, okay, why don't we go cook for them? Clean the house once in a while, they don't have to tell us, right? Why don't we put our clothes away, right? We solve all the problem. Mbuo maiv qiex jiez yiem mbuo nyei maengc nyei. Maiv qiex jiez yiem mbuo nyei, zueiz nyei ndau, yie dauh youh jiu youh bungx nyei ndau, janx taav la'korn mangc daaih haeqv jatv hnangv, mangc korn naang ga'longv hnangv, right? Gorngv mbuo mv maaih naaiv mbuo daaih, you know, meih qiex jiez, yie qiex jiez, meih zueiz nyei ndau, yie zueiz norm gorqv mangc hnangv, I watch my Facebook. You run your phone and watch your Facebook oc. Maiv haaix nyungc nyei daaih tengx duqv mbuo ni. Maaih haaix nyungc daaih zoux mbuo qiex jiez, zoux mbuo relationship qiex jiez oc. Qiex jiez jangv yiem mbuo maengc, those things, it don't work out for us oc. Tengx duqv mbuo yiem mbuo maengc. We always hope that they would change, right? We want it to change. They would change if we would change, okay? Mbuo oix tiuv ninh mbuo fiem-fingx. Mbuo oix ninh mbuo tiuv ninh mbuo fiem-fingx. Mbuo oix ninh mbuo tiuv ninh mbuo qiex jiez oc, qiex jiez nyei jauv. Mbuo oix ninh mbuo tiuv, oix ninh mbuo bienh oc, bienh ninh mbuo, bienh ninh mbuo maengc oc, tiuv ninh mbuo. Mv baac jiez gorn ninh mbuo, okay, mbuo oix ninh mbuo tiuv naaic, mbuo oix zuqc tiuv ndaangc. Okay? Mbuo mv tiuv ndaangc, ninh mbuo hnangv haaix tiuv, right? Mbuo haaix zanc yaac daux jienv ninh mbuo nzuih. Haaix zanc, hey, meih nyaah deix hnangv nor, meih nyaah meih gox lorqc. Lauh nquaah zungv njien nor mun nor naaic, yie fungx gamh nziex meih, meih hnangv ngaatc duqv zuqc yie. Daaih nqi yaac haiz bieqc naaic. We don't do that, right? We don't, mv dungx zuangx sic, mv dungx cuotv mbuo daaih mv ngaatc mv maaih naaic, right? So we just come home, you know, mbuo daaih zoux mbuo nyei, zoux horpc nyei jauv, okay? We don't, all right, we have to change first. We have to be the one to initiate that change. If we change, they will change, right? Mbuo mv haiz bieqc ninh mv cuotv ninh mbuo ngaatc, ninh mbuo mv ngaatc mbuo oc. Nor yiem mbuo maengc, okay? Stop nagging at them, okay? Nobody like anybody who nag at them. Mv gunv mbuo jangc dorn sieqv dorn, mbuo haaix zanc yaac gorngv nagging naaic, zanc naaic gorngv jienv ninh mbuo fai, gorngv jienv ninh mbuo fai oc, mbuo mv oix. Mbuo m'jangc dorn sieqv dorn yaac maaih. Gorngv mbuo zoux gong kouv gau, mbuo nzuonx daaih, mbuo sieqv dorn yaac zanc nagging mbuo, zuqc daaih naaiv, zuqc daaih naaiv, meih zuqc daaih naaiv, zuqc naaiv oc. Mbuo yaac fih hnangv benx sieqv dorn. Mbuo zoux gong nzuonx daaih, mbuo gorngv meih zuqc daaih naaiv, zuqc naaiv oc. Haaix zanc nagging mbuo naaic, mbuo maiv oix. Nobody like people nagging us oc. We cannot make our spouse more upset than nagging at them all the time, okay? No one like to hear a rooster crow for all day and all night, okay? Right? Maaih haaix dauh oix? Mbuo hnamv daaih mbuo maiv haaix dauh oix, okay? Haaix dauh oix mbuo nyei auv horpc hnoi nzuonx daaih nqaeqv nqungx nqaeqv nqaeqv fai hemx jienv mbuo? Haaix dauh mbuo oix mbuo nyei nqox nzuonx daaih nqungx nqaeqv nqaeqv nyei, ciouv gau haaix zanc hemx jienv mbuo? Maiv oix. Maiv haaix dauh oix m'dauh jiu gorngx, okay? Jiu gorngx ndorm nqaaix taux lungh muonz zanc nqaaix taux hmuangx naaic, mv dingh naaic, mbuo youz sunv oc, mbuo maiv haaix dauh oix. Don't be that old rooster that never stop crowing. Nobody want to go home to an old grumpy rooster who never stop crowing oc. Maiv dungx benx dauh jiu gorngx nqaaix zuqc mv duqv dingh naaiv. Mbuo maiv dauh oix m'dauh la'nyauv nyei, m'dauh la'nyauv nyei mienh, haaix zanc ninh nqungx nqungx nqaeqv nqaeqv yiem mbuo maengc, ciouv gau yiem mbuo maengc. Mbuo mv oix nzuonx mingh buangh zuqc m'dauh jauv yiem mbuo maengc. Mbuo nzuonx mingh biauv, okay? Mbuo nzuonx mingh biauv buatc mbuo nyei auv fai buatc mbuo nyei nqox. Oh, hey, honey, you come home. I love you so much. I miss you oc. Oh, yaac haaix nyungc auv aac fai nqox aac, meih zoux gong kouv nyei, meih nzuonx daaih, oh, yie gengh hnamv gau, yie jangx gau, meih yaac zoux gong, yie yaac zoux gong, mbuo mv duqv buangh doic nor. Mbuo zungv zuqc hnangv nor gorngv, mbuo maiv dungx mingh naeqv gau ninh mbuo. Mbuo maiv dungx mingh Hatv ninh mbuo fai? We have the strength just as our spouse have strength. Our spouse have weakness just as we have weakness. Mbuo fih hnangv nyei. Mbuo maaih qaqv, mbuo nyei auv yaac maaih qaqv, mbuo nyei sai-doix yaac maaih qaqv, mbuo nyei nqox maaih qaqv. Mbuo maaih mau nyei dorngx, mbuo nyei auv yaac maaih mau nyei dorngx, mbuo nyei nqox maaih mau nyei dorngx. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, our strength make up for their weakness. Their strength make up for our weakness. Mbuo nyei qaqv haih tengx duqv ninh mbuo mau nyei dorngx. Ninh mbuo nyei qaqv haih tengx duqv mbuo mau nyei dorngx yiem mbuo nyei maengc. If we want to have peace, love, joy, and happiness in our marriage, in our relationship, we have got to start to take that first step changes. We have to make adjustment in our life, in our relationship. Hnangv gorngv mbuo oix maaih baengh orn, oix maaih njien-youh, oix maaih hnamv yiem mbuo nyei maengc, caux mbuo nyei auv fai caux mbuo nyei nqox, mbuo zuqc tiuv mbuo nyei fiem-fim. Mbuo zuqc tiuv mbuo nyei eix leiz. Mbuo zuqc tiuv mbuo mauv nyei, mbuo oix nyei. Ninh mbuo สำคัญ jiex, ninh mbuo zuqc puix mbuo, puix mbuo, muangx mbuo, muangx mbuo. Mv joux nyei waac naaiv, mbuo mv dungx daaih longc yiem mbuo nyei qiex maah. Mv dungx daaih longc yiem mbuo nyei jaa. Meih zuqc muangx yie, meih zuqc ei yie naaiv. It's very hard. Maiv haih ei duqv nzengc mbuo. Mbuo ganh yaac maiv haih ei duqv nzengc mbuo ganh nyei hnyouv. Mienh maiv haih ei duqv mbuo. Mbuo zuqc zorqv nqoi norm, mv joux waac meih zuqc ei yie, meih zuqc muangx yie naaiv. Mbuo zuqc zorqv nqoi naaiv, gauh tengx duqv mbuo nyei jaa, gauh tengx duqv mbuo nyei relationship caux mbuo i hmuangv, caux mbuo nyei jaa, caux mbuo nyei auv, caux mbuo nyei nqox. We have to make that adjustment in our relationship. We got to honor God. When we are honoring God, God will bless us. Jienv jiex yiem mbuo nyei maengc, jienv jiex yiem mbuo nyei maengc baamh gen naaiv, mbuo duqv hiuv Ziouv Yesu, mbuo duqv hiuv mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv zipv ninh zoux mbuo nyei Ziouv yiem mbuo nyei maengc, mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu. Da'nyeic nyungc jienv jiex yiem mbuo maengc, mbuo zuqc ginv mbuo cai-doix, oix zuqc ginv mbuo nyei auv, zuqc ginv mbuo nyei nqox yiem mbuo nyei maengc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo dorng jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien, dorng jienv mbuo nyei hmuangv-doic muoz-doic, dorng jienv yiem Zaangc Diex nza'hmien. Mbuo laengz waac mbuo hnamv mbuo nyei auv yietc liuz. Mbuo laengz waac mbuo hnamv mbuo nyei nqox yietc liuz. Mbuo laengz waac mbuo tongx nimc mbuo nyei auv yietc liuz. Mbuo laengz waac mbuo tongx nimc mbuo nyei nqox yietc liuz. Hnangv gorngv mbuo laengz waac mbuo zipv waac, mbuo ei jienv zoux, mbuo ei jienv zoux Tin-Hungh, ei muangx jienv Tin-Hungh waac zoux jienv mingh, Tin-Hungh oc, Tin-Hungh, mbuo tongx nimc mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo naaiv mbuo, mbuo maaih domh mienh, mbuo dauh dauh maaih domh mienh. Mienh buatc mbuo daaih buatc mbuo domh mienh aqv. Hnangv ih zanc mienh taux haaix ndau, mv haih daaih hiuv duqv yie. Yie gorngv taux o nyei die, o hiuv lorqc, zuqc lorqc, zeiz yiem laangz die hnangv nor, mbuo zungv maaih cien nyei, hnangv nor heuc, hnangv nor heuc. Mienh mv buatc mbuo, mienh hiuv duqv mbuo, mienh hiuv duqv mbuo domh mienh hnangv. Mienh hiuv duqv mbuo domh mienh hnangv. Fih hnangv nyei, mbuo mienh taux haaix ndau fih hnangv nyei. Mienh hiuv duqv mbuo, mienh hiuv duqv mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu. Ninh hiuv duqv Yesu mienh naaic oc, hiuv duqv Yesu naaic haaix dauh nyei. Weic mbuo naaiv benx, mbuo naaiv benx mbuo nyei reflection of mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu. Mbuo naaiv benx mbuo nyei reflection of mbuo nyei auv, of mbuo nyei nqox, yiem mbuo nyei maengc. Mbuo tongx nimc mbuo Zaangc Diex, mbuo tongx nimc mbuo nyei jaa, Tin-Hungh zuqc ceix fuqv bun mbuo yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo nyei hmuangv nyei relationship. When we sow seed of mercy, when we sow seed of kindness, when we sow seed of love, when we sow seed of joy, when we sow seed of happiness, when we sow seed of peace, hnangv gorngv mbuo zuangx korv-lienh nyei hnyouv, mbuo zuangx hnamv nyei hnyouv, mbuo zuangx maaih baengh orn nyei oc relationship, mbuo zuangx maaih njien-youh nyei oc, mbuo lamh kaux nyei yiem mbuo nyei relationship, mbuo nyei nyim mbuo zuangx naaic, mbuo zuangx hnyouv mbuo zuqc duqv hnyouv. We will reap what we sow, okay? Stop waiting for our spouse to sow it first. Take that first step of change. Why don't we start to sow it first? Why don't we zuangx nor nyei? Why gorngv mbuo gorngv, o, mbuo oix mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox tiuv mbuo fiem-fingx? Why don't we start norm fiem-fingx, norm nyim norm fiem-fingx naaiv, mbuo zuangx yietc dauh mingh hnangv? Gorngv, o, mbuo youx haic mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox maaih ga'qiex, qiex betv fai ni oc. They have temperament problem, right? Why don't we sow this oc? Mbuo zuangx, mbuo zorqv norm nyim zuangx naaic, mbuo zuangx cuotv daaih mbuo mangc gaax duqv. Mbuo zuangx norm nyim naaiv, mbuo zuangx caux mbuo zoux zoux nyei zeiv bun ninh mangc oc. Mbuo gorngv mbuo nyei qaqv, ninh mbuo qiex jiez, mbuo suonc hnyouv nyei bun ninh mbuo, ninh mbuo maiv qiex jiez bun mbuo nyei oc. Gorngv mbuo, ninh mbuo qiex jiez ziangh hoc mbuo caux ninh mbuo daaux nzuih, mbuo daaih aengx gauh qiex jiez jienv mingh. Mbuo mv caux ninh mbuo daaux nzuih, mbuo zoux longx nyei bun ninh mbuo mangc. Mbuo zoux suonc hnyouv nyei jauv bun ninh mbuo mangc. Mbuo zoux mbuo tiuv, mbuo oix ninh mbuo tiuv hnyouv, mbuo zuqc zoux hnyouv bun ninh mbuo buatc liuz, ninh mbuo daaih haih zuotc, haih buatc, daaih haih tiuv ninh mbuo nyei maengc. Daaih mbuo daaih haih duqv. When we first start to make that step to sow our seed of peace and happiness, the enemy will get into our mind. The enemy will try to put all the negative in our mind. Okay? Gorngv mbuo haaix zanc mbuo oix, okay, mbuo gorngv mbuo tiuv, maaih ziangh hoc gorngv mbuo tiuv aqv. Mbuo tiuv mbuo fiem-fingx aqv. Mbuo tiuv mbuo nyei eix leiz aqv. Mbuo tiuv mbuo nzaeng ga'jaax mbuo haih gaux haic, mbuo mv bun relationship waaic oc. Mv baac mbuo tiuv taux naaiv nor, mbuo nyei win-wangv, okay, ninh bieqc daaih, bieqc daaih zueiz jienv mbuo nyei hnyouv, bieqc daaih zueiz jienv mbuo nqorngv-famv aqv. Dorh hnangv naaiv, hnangv nor horpc oc, gorngv, yie hnangv naaiv nor horpc maah, yie m'jangc dorn nyei, sieqv nyei auv naaic yie longc daaih oix zuqc muangx nyei oc. Yie gorngv mv daaih zuqc muangx nyei. Dorn deix jauv deix hietv jienv mbuo nqorngv-famv zoux mbuo qiex jiez, zoux mbuo mv oix tiuv, zoux mbuo mv oix make that first step to make changes in our life. Weic zuqc ninh mv oix bun mbuo nyei relationship, bun mbuo maaih happiness in our relationship oc. Saadaan daaih win-wangv, ninh try to do anything, okay, anything to hinder our relationship, to hinder our relationship, to harm our relationship, to hinder what we try to get oc, yiem mbuo nyei maengc. Ninh oix dangv yaac gaeqv jienv. So what do we need to do? We just need to say no to it oc. We have got to learn how to say no to problem in our relationship, okay? Mbuo zuqc gorngv dingh, mbuo zuqc gorngv yutc. Yie gorngv yie mbuo zuqc gorngv mv muangx, ih naaiv mingh doqc, mv gunv yie oc, ndaaih haaix aqc fai, ndaaih haaix nyungc mv horpc fai, oc, ndaaih haaix nyungc, ndaaih haaix nyungc mv bieqc hnyouv fai, ndaaih haaix nyungc, oc, mbuo gorngv nyei ninh mv bieqc hnyouv fai, mbuo, okay, mbuo mv bun norm ปัญหา bieqc daaih yiem taux mbuo nyei relationship, yiem mbuo nyei maengc aqv. Okay, we have got to learn to say no to that problem in our relationship. That way we can have peace and love in our relationship oc. We have to start honoring our spouses. God put them in our life for us to take care of them. God want us to love them, care for them, and honor them. Okay? Mbuo zuqc jiez gorn tongx nimc taaih mbuo nyei cai-doix, taaih mbuo nyei auv, taaih mbuo nyei nqox. Tin-Hungh zorqv ninh mbuo, bun mbuo yiem mbuo nyei maengc. Okay? Tin-Hungh bun ninh mbuo yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz bun ninh mbuo daaih cuotv mbuo nyei snow bong mbeux. Mv zeiz bun ninh mbuo daaih cuotv mbuo nyei nziaamv mbueic. Mv zeiz bun ninh mbuo cuotv mbuo nyei, bun mbuo nyei maengc mv maaih njien-youh, mv maaih baengh orn. Tin-Hungh bun ninh mbuo daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei auv fai ni, mbuo nyei nqox fai ni. Ninh bun mbuo tengx ninh oc, tengx mbuo Zaangc Diex Yesu, hnamv ninh, goux longx ninh, tongx nimc ninh, taaih ninh, dorh ninh, dongh ninh mau nyei dorngx mbuo maaih nyei qaqv Tin-Hungh bun mbuo, mbuo zuqc dorh bun ninh, liuz ninh cingx daaih haih complete daaih, ninh cingx daaih haih, oc, cingx daaih haih benx longx daaih, cingx daaih haih nzoih daaih oc, cingx daaih haih nzoih daaih. Sometimes our spouse may do things that we do not agree with, or ask us to do things that we don't like. Think of all the argument that we have with our spouses. Are they worth it? Okay. Sometimes mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox heuc mbuo zoux something oc, mbuo mv oix zoux, mbuo ioux gau, mbuo mv oix zoux, mbuo kouv gau, mbuo mv oix zoux, mbuo mv oix zoux. Okay. Liuz mbuo cingx daaih maaih nzaeng jaax cuotv daaih, maaih mv bieqc hnyouv, mv maaih bieqc, maaih mv bieqc hnyouv jauv cuotv daaih oc. Mbuo hnamv mangc gaax, mbuo hnamv mangc gaax, is it worth it? Is it worth it oc? Mangc gaax, horpc nyei fai, oix nyei fai oc? Mbuo nzaeng jaax naaic oix fai, mbuo qiex jiez naaic oix fai? Mv maaih oc. Mv oix oc. Mv maaih tengx duqv mbuo. Mv maaih haaix nyungc mueiz nyei mueiz oc. Don't argue on things that are not nothing at all. Don't allow it to take root in our relationship. Okay? Don't allow it to take down our foundation, okay, that we have built on. Maiv dungx, okay, maiv dungx nzaeng jaax, maiv dungx qiex jiez laanh bun laanh. Dongh mv horpc zuqc qiex jiez nyei, mv horpc zuqc nzaeng jaax nyei, mv maaih haaix ga'naaiv mueiz nyei jauv. Maiv dungx bun ninh, okay, guqc nyaah cuotv nzung daaih yiem mbuo nyei relationship, yiem mbuo nyei cai-doix, yiem mbuo i hmuangv nyei dorngx, yiem mbuo i hmuangv doic. Maiv dungx bun ninh mborqv mbai, zoux waaic mbuo nyei jaa. Maiv dungx bun ninh zoux waaic mbuo nyei dorngx, yiem mbuo hmuangv doic naaiv. Maiv dungx bun ninh zoux waaic mbuo nyei hnamv, bun yie caux mbuo nyei auv, bun meih caux yie naaiv, bun mbuo nyei nqox naaiv oc, bun mbuo nyei auv naaiv. Maiv dungx bun ninh zoux waaic. Maiv dungx bun ninh cuotv nzung daaih ndoh jienv mbuo nyei hnamv, bun mbuo nyei auv naaiv oc. We might think we will find it in a new relationship, right? We might think it will change in a new relationship. But if we don't change, it will come along. Nothing will change. Okay? Mbuo hnamv gorngv, oh, you know, yie nqox naaic lueic haic, ciouv haic, ga'qiex hlo haic, you know, mv yaauc. Yie hnamv daaih yie lorz yie mingh, mingh ngaanh mingh mborqv aqv, okay? Jangx dorn camv daic yie mingh lorz dauh, well, puix nyei hnyouv, horpc nzengc nyei hnyouv, muangx yie lorqc, horpc yie lorqc, mv caux yie nzaeng jaax lorqc, oc, right? Fai yie maaih, oh, nyei auv naaic lueic haic, nzuonx daaih hnyouv sie gorngv, oc, mv duqv hnaangx nyanc, biauv yaac mv oix fioux, Yie lorz dauh auv, sieqv dorn camv gauh nzueic gorngv, biangh camv gauh oc. Mv baac ok, meih hnamv daaih mbuo duqv daaih gauh longx lorqc. Mv baac gorngv mbuo mv tiuv mbuo nyei fiem-fingx, mbuo mv tiuv mbuo ganh, mv gunv meih mingh ziex norm dorngx, duqv ziex dauh nqox, duqv ziex dauh auv, yaac fih hnangv nyei, mv norm problem. Mbuo mangc gorngv norm biangh nzueic gorx, mv maaih njimv nyei biangh. Mv baac mbuo mv tiuv mbuo fiem-fingx, hitv deix cuotv njimv maah, njimv buangv nzengc, mbuo nanv daaih baqv mbuo buoz, tengx duqv mbuo yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc nzueic gorngv mbuo hngongx hitv deix daaih benx allergy nzengc aqv, ndie baqv baqv mv longx yiem mbuo maengc. Mbuo jiez gorn mbuo zuqc tiuv mbuo fiem-fingx, mbuo zuqc tiuv mbuo ganh. We have to change. Gorngv mbuo hnamv nyei gorngv, o, mbuo mv change, mbuo mv zuqc tiuv nyungc. Mbuo always right, mbuo zuqc naaiv. Mv gunv mbuo maaih m'lorz ziex dauh, caux ziex dauh, problem always there. Weic zuqc hnyouv, we are the problem. We are the problem. We need to change. Mbuo se ปัญหา, mbuo se ปัญหา. Yiem mbuo nyei jaa fai yiem mbuo nyei sai-doic fai yiem mbuo nyei hmuangv-doic, mbuo zuqc tiuv. Mbuo mv tiuv naaic, mv haih oc, mv haih longx. Mv gunv mbuo lorz ziex dauh ziex dauh mingh daaih mv haih oc. So make that decision today. Be the one to take that first step of change in our life. Hnangv nor ih hnoi jiez gorn hnamv nyei hnoi, mbuo zuqc datv norm ตัดสินใจ, mbuo zuqc make norm decision yiem mbuo maengc, yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo sai-doic. Mbuo zuqc benx the one to take that first step. Mbuo zuqc benx dauh dungh dauh dauh, mbuo zuqc tiuv mbuo nyei fiem-fingx. Mbuo zuqc jiez gorn tiuv mbuo fingx. Mbuo mv zuqc zuov mbuo nyei auv fai mbuo nqox tiuv ninh mbuo fiem-fingx. Mv zuqc zuov ninh mbuo ndaangc, mbuo zuqc jiez gorn ndaangc, bun ninh mbuo mangc taux, bun ninh mbuo mangc. Be the one that break that negativity in our relationship. Be the missing strength for our spouses. Complete them all. So mbuo benx พระเอก fai? Mbuo benx dauh oc, dauh jiez gorn dauh naaiv, mbuo break oc, mbuo hingh njiec, mbuo zorqv nqoi, zorqv waaic nyei ga'naaiv, zorqv mv yaauc ga'naaiv, haih zoux bun mbuo nyei jaa, bun mbuo nyei cai-doic haih mv benx nyei. Mbuo benx the first one, zorqv nqoi, puotv nqoi, zorqv guangc yiem mbuo nyei maengc. Mv dungx zuov mbuo nyei auv, mv dungx zuov mbuo cai-doic, mv dungx zuov mbuo nyei nqox zorqv guangc. We benx the first one to take that thing out. We are be that missing strength for our spouses. So mbuo benx mbuo cai-doic nyei qaqv yiem ninh mbuo nyei maengc. Benx ninh mbuo nyei qaqv yiem ninh mbuo nyei maengc, dongh ninh mbuo qiemx zuqc, ninh mbuo qiemx zuqc zaux, i jieqv zaux yangh jauv, mbuo benx ninh nyei zaux, benx ninh mbuo yangh jauv aqv. Yiem ninh mbuo maengc, complete them all, bun ninh mbuo maaih nzoih nzengc, gaux longx yiem ninh mbuo maengc, bun mbuo nyei jaa zanc haih maaih la'nyauv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Laengz zingh oc, ih hnoi mbuo mangc nyei, mbuo gorngv maiv dongh hnyouv nyei jaa oc, maiv dongh hnyouv nyei jaa. Maiv dongh hnyouv nyei jaa se mbuo maaih nzaeng jaax fai maaih mv bieqc hnyouv nyei yiem mbuo nyei maengc. Meih oix yie oix nyei mv fih hnangv. Meih oix, yie oix meih puix yie, meih oix yie puix meih oc. Hnangv nor naaiv tengx duqv mbuo, tengx duqv mbuo yiem mbuo nyei maengc, liuz mbuo ปัญหา yiem maengc. Hnangv nor ih hnoi jiez gorn naaiv mbuo zuqc tiuv nzengc. Mbuo benx the first one, mv dungx zuov mbuo nyei cai-doic, mv dungx zuov mbuo nyei auv mbuo nqox. Mbuo benx dauh dauh mienh, mbuo zuqc tiuv. Mbuo oix duqv hnyouv. Mbuo oix duqv mbuo nyei auv hnamv nzengc mbuo. Mbuo oix duqv mbuo nyei nqox hnamv nzengc mbuo. Mbuo zuqc jiez gorn hnamv nzengc ninh mbuo. Liuz ninh mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv hnamv naaic, ninh mbuo cingx daaih haih hnamv mbuo nzengc mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh weic zungv.